Iya. Na mangkalinga baca. Jingnge lagi mangkalinga baca, apalagi kolo-kolo. Ih. Iya. Ulama kita dari dulu kan nama gampang. Akkibuaki MOU. Tapodangi Puang Allah Ta'ala. Demi tu nalengi Puang Allah Ta'ala ko dega amanah. Na bettuanna. Ita kare. Karena inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kai pancaji khalifah ki. Yasengnge khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Okko idi napalalo dalle, engka hakna tau ko tu. Talengi hakna, apa iyana de talengi tettaki nacalla. Iyana tu nengka tau empaddi uttuna mangiluni, paddini lakkana sibettuni wattanna, lao mapparessa cappu di na 3 juta. De jaga alasanna. Lai willi mi ba matanna ni sentere, nappa suro mangai pas. Bila suro siwaja cidi juta. Aga je tu pale. Magai nengka gaganna te ko tu de mupassui. Iya. Gerehe. Upoda memenni. Jadi, iya tokko agamae, Pak, sempajangi. Tadi saya mengatakan, minum air saja, Pak. Aja to minum bawang. Iya ko to manre, aja to manre bawang. Iya ko to jokka, aja to jokka bawang. Iya ko to matinro, aja to matinro bawang. Maji nangka, ya, disemesangi bawang. Lasuna. Iya. Toh? Aja tinro bawang, aja to manre bawang, aja to minum bawang. Aja to jokka bawang, yasengnge lasuna, maga lasuna cella. Dega isa'na oli bawang. Tegare, lalle ni gare olina, tanna oli tomi lagi, lalle si oli-oli. Ampu mi tengngana, iyana tiasa bawang, dega isa'na. Ya nengka tau makkada ustaz bawang, ustaz lasuna, dega isa'na itu. Tau matoa bawang. Maka jaya tu. Iya, itu. Jadi, iyaro aja kega yaseng, ko to minung, tale wae, bismillah ki, bacangi salawa, barakka'na to, bacangi salawa, pura baca salawa, illau doni, eh Puang, tapabbarakkakengnga iya wae ko tami ri watakkaleku mancaji pabbura. Eh Puang, tapabbarakkakengnga iya wae ko tami ri watakkaleku supaya weddingnga matinulu makkasiwiang. Tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingngi kuat fisikku. Eh Puang, tapabbarakkakengngi iya wae ko tami ri watakkaleku supaya matinulu, bettuanna passalama. Tau pokokna illau doangngi. Iya ko meki, tapabbarakkakengngi iya wae supaya weddingngi magampang tikke paddisseng. Eh, pura iyaro nappa tinung. Siddi sisemmi minung, wedding lolongeng 10 barakka. Iya idi degaga anakta, tillau doanni, eh Puang, tapabbarakkakengnga iya wae na wedding engka mappunnaika wija-wija. Illau doangngi, aja tinu bawang, oh, marolo. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita riolo, pada-padaki minung, tapi de napada lolongeng. Iya. Yang kedua, ko to massempajang, aja tabbere selleng bawang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Apa sisumpungi? Kesa mapa sisumpung? Iyaro to mabbere sellengnge maga memang nabbere selleng. Iyatu bere sellengnge duami, siruntu atau massarang. Yako siruntuki mabbere selleng, assalamualaikum warahmatullah. Meki madde, assalamualaikum. Magi naka makoro? Assalamualaikum lo atau ipasisumpungi wettue. Assalamualaikum lo abio, nappa lappessa wettue. Aja mulappessangi ko de mutama koro wettue siwalie. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu. Bettuangenna niakeng memangngi massempajang loro ri wettu massempajang subummu. Iya. Iya ko suju paccappurengngi padanna, suju paccappurengngi sempajang loro. Attokang memang niati untuk massempajang assara, niakeng memang ni. Magai, iyana tiaseng niat sempajang sibawa niat melo massempajang, de napada. Makkeda magi na to mannia, iya ko de tannia, mappettui sempajatta. Mappettui. Apa assalamualaikum warahmatullah. Mappettuni tu. Iyanatu tau jokka lobbang, de gaga. Yo poko taniakengngi untuk massempajang assara. Kenro-kenroki lao, tette'ki menuju ke sholat. Laoki galungnge, lao toki ko sempajangnge, nasaba pura taniakenni melo massempajang. Jaji namokkoki galungnge mate, namatei tokki sempajang. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Maka apa tu ega tau salah paham? Nasengnge sempajang teppettu, de nassempajang, sempajang mappettu asenna iyatu. Jadi, taniakengngi ya, Mattaraweki, sujud terakhir, rakaat terakhir, tarawih terakhir. Atau kan memang niati untuk mattarawe tau pemeng. Mappassu sekkaki, taniakan memang ni mappassu sekka tau pemeng. Pasisumpu memang ni. Makanya natu naseng Nabitta, umatku adalah umat yang terbaik karena meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Nasalai decengnge, lokko deceng. Ide gaga lobba perjalananna, meki matinro. Aga niatna ko to matinro. Iya ko doanna, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Aga paddoangetta. Maega, aga niakangi. Niakangi matinro untuk moto massempajang tahajud. Siaga tata matinro itu ibadah karena tinrota untuk sholat. Aja ta matinro mate. Hah, tinro de sisa gaga. Apa iya tu tinro tellu tu make appalang? Kega? Tidurnya orang untuk sholat dan tidurnya karena istirahat dari sholat. Kega yaseng? Matekko i pura massempajang tahajud, na de to pernah tama subuh e, maka dameka jolo istirahat untuk nanti sholat subuh. Matinroki, iyana riaseng tidurnya orang dari sholat untuk sholat. Iya. Sibawang kato tau, nasae meka matinro supaya matinro masija, supaya moto matu massempajang tahajud tette 2, tette 3. Siaga tana matinro itu dinilai ibadah karena tidurnya untuk sholat. Yo, poko makkeda matinro masija na moto matu manonton Pak Golo. Ya tomi tu melolonga. Tabahanni. Aja tapalobbang ibadata, we, de nasiaga tu, Pak, he. Ya ko iya mitu sempajangnge tareke, sempajang loro 5 menit, sempajang asara 5 menit, sempajang mangaribi 5 menit, sempajang issa 5 menit, sempajang subuh 5 menit, 5 kali 5, 25. Na de naganna sitengah jatte, ya tak gosip, sijak bangkerroni. Bu, di? Bu? Makanja moro sempajatta? Kanja mo, Bu? Meki gattama suruga, Bu? Meloki? Idi mani pittei. Pada pintuna masigi, kada rua pintuna suruga, idi mani pittei. Kega meto lattama. Tabbukka maneng. Bahkan nakkedangiki pintuna suruga, "Eh, iya mola, iya mola, iya mola. Eh, lalo koko, lalo koko." Niga? Appa naseng Nabitta. Nomor siddi, jaga sholatmu, wanita. Yang kedua, jaga puasamu. Itu sholat fardu dan puasa wajib. Kemudian yang ketiga, jaga syahwat. Yang keempat, ridhonya suamimu. Iya. Appami, Bu? Sholat, puasa, syahwat, ridho suami. Ya kongka janda kue, tellu mani. Iyalah, apa dega lakkainna to? Iya. Masa melo ridho ke suami ko dega lakkainna? Iya, manyameng ladde nyamana janda itu. Tellu mani najagai, sempajang mani, sibawa puasa, syahwat. Iya maniro. Na pale napite pintuna suruga. Iya. Iya. Magi, Bu? Manyameng ladde. Engka to, engka to, he. Meki gattama suruga pada ko tollo pasa e, de nasso pasa. Bese lo mappasa, de nasso pasa. Woi, namo meki lari, de tantri. Pokokna idi mani bawang, namo meki messa kasoro jaji to. De nantri, tellu naseng Nabitta. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja e lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Abessaki. Kabali bolata cia mabbereng agaga, tatuli talingi agaga. Apa iya ko mabessai tena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke i tena to mabessa, to makkibua deceng asenna. Iyanaro yaseng ihsan. Iya. Tapahanni? Ko engka bali bolata, yo pui di ko masekke nasa de to siakka perrang. Siselle mo aja la yolo, engka matoto matu nangka wappa nontong. Ai, tau kunru iya tu. Iya, tau ciarogi. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya. Iya, yang kedua, otoki makkasiwiang ri wettu mammakna-makna tinro, itu sholat tahajud. Biar dua rakaat. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge, aja tapodangnge. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppa. Magai? Tulemo katellumi. Magampa ya he. wala i deceng tau mappejae lokko riko, oto ko makkasiwe ri wettu mammakna-makna tinrona tauwe, wajarang inrenna bali bolamu, wajarang inrenna tauwe, aja mupodangi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Ah, kanyamang. Iya. Tullega? Antari memangngi. Maettaki napattama. Iya. Tasakamai cinampa, Pak. Engka tau kisah itu, laowi okko bolana sahaba'na, laijamu daging unta, inasuangengngi unta. Yakko idi pada kada nasubuku garo sambala gore garo agaga. Laijamui, natakko nanre yona daging unta, nengka isinna maggoro. Tama iyaro dagingnge koro isinna tassilla, narewe'i pole korona manre, dare'na tauwe nola, dare palapa karomana tauwe nola, dare karomana tauwe nola pasialasu. Nasaba toli nahalangi nasedding iyaro daging tassilli, leppangngi seppi di palapa karomana tauwe nasillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga pa idi cappa lokana tai soppa bawang. Nama-nama baik kan? Laoki pasae maccoba lasse, mappamula cappana lettu cappana maccoba, coba matteru. Pura sinajeppu mangiri si padahal macenning, apa cabe tomi melli. Nama-nama baik kan? Aja. Iya tu ko makkadai te wedding icoba, de nawedding yalang alewe. Iya ko tollao pasae mangelli meka gaga melli makkada wedding ga icoba, makkada iya wedding tapappala i limatta. Nappa tapoda kada tajeppurenna pe ucobai alena pemmalangi. Itu baru barakah. Aja na idi malangi. Makapo aja raja liman. Iya. Tapahanni? Iya tu anrewe engka hallala, engka mabbarakka. Iya ko hallalai belum tentu mabbarakka. Iya nu mabbarakka e manessa hallala. Napalennekengngi te anre ko de napersilakangngi hallala tu. Tapi ko napersilakangngi mabbarakka. To leppa warungnge wajai jolo. Mabbarakka itu. Jadi memang makanan berkah itu aja di malangi aleta. Aja. Itu berkahnya. Ini ketiasa mabbarakka. Iya. Ulama tasawuf itu begitu. Jadi banyak hal. Jadi makanya upasengi tajagaiwi. Pa iya tu anrewe, loki makko mammaulu e, nak bage kue kotak te, aja lalo talai dua. Aja. Magai? Aja, aja talai. Siddi hallala, narekko tapaggenna i dua, maka itu haram. Nanre wija-wijatta de namemang tuju. Aja lalo, Pak, de nabahaya. Iya tu nak bage-bage te nangka male ciddi engka male dua. Ai tau korupsi iya tu. Aja na toli bupati, aja na toli pajabat kada korupsi-korupsi. Namui ko manci punggawa korupsi tokko. Nanappa tu beppa kotak muala memang ni. Engka tu. Nala, engka to tu dobolo. Makalasi toni, nala toni, kiaseng. Awe, napassiddiwi. Nalai sa, napalette i lokkoro napasipulungi. Na mega micawa, mega nakenna. Sijanna maccarama. Niga makkeda depa tette siddi onna tette dua ni. Iya. Makanya upasengi, upasengi. Hati-hati dengan makanan. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Iya nengka anu haram tama ko watakkalewe api neraka papaccing. De gaga apettangeng simata. De nulle madecengi. Makkuani tu nengka anak-anak iwerrung, iwerrung ceje mainge. Makai gaya tau ibawang apa? Anu cedde ustaz doangi cedde. Atikkilana namo kompresor iwerrung de tu namainge itu. Nanu masalah itu lina jam. Dega berpengaruh ya tu, Pak. Iya nengka nu macarepa tama, de na memang paccing ati. Iya nancaji daging, maka rejing. Maka rajin. Pada ko wae cinno sigaru wae cemma. Namo cedde mittama makkasolang. Jaji hati-hati ki. Karena magi je ya anakku nakkuai pangajari cia mainga de je nulle nanu masalah. Iya. Aja tale anu makaleleang. Aja. Namo ciddi mi ko mabbarakkamu, insyaallah. Itu tuli nalallu tau panrita riolo, makanja sako mega na barakka. Tapi ko de nulle, namo cedde mi ko mabbarakkamu. Aya sama barakka nilainya. Iya, nilai. Sange mabbarakka. Iyana tu ampai ko mammaulu ite engka mana ni patettohi. Iya. Makaleleang tu, Pak. Iya metu ko mammaulu ite nak buah tello loka. De biasa ki garuntu otti mabbuah tello. Nah, kata mammaulu pita itu mabbuah di aga he. Tapi magi na iya roi patetto nasaba falsafah itu. Tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba datongeng. Musanre ri indo ambo temmapasileangeng. Alai sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De tu gaga batang utti majjekko de gaga. Malempu maneng tu. Nalebbirengngi poloe naiya majjekko. Iyana tu nakkeda tetto batakko nasaba lempu. Mubessi kelli nasaba getteng, iyatu bessi kellingnge baja, iyatu bajae ko meki palorongngi nalebbirengngi reppa'e naiya lorong. Bettuangenna taro ko mate ko komukko akkatenniangeng. Itu pesan dan itu sifatnya Rasulullah. Yang kedua, iyatu lokae Pak ko memang buah aganna jolo pita jantung, itu pesan. Sebelum kau memulai sesuatu, awali dari hati. Keikhlasan. Yang ketiga, ko engka loka de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. Aga pesanna? De namelo mate lokae narekko de gaga assele naparole. Jangan meninggal sebelum ada wakaf yang kau tinggalkan untuk akhiratmu kelak. Iya. Makanya, de tu gaga toko maderri lao umrah, tabbe ketellu sitaung. Engka? Itu gaga. Iya, aja na tamalo lisu lao umrah ro maderri lao umrah tabbe ketellu sitaung cicenna. Iyana ro dita meloi tapenrekang umrah, pake ni mabbangun sikola. Waja iya anak yatim e. Magi? Iya ko umrah, Pak, belum tentu. Iya kita terima alhamdulillah. Kan sunnah tuh. Cicemmi jama, gangkami tu pahalana. Dena mungkin tattamba, mateki matu tetap paten. Ya kalau ki umrah na sisebbu appalanna, ya mitu sisebbu pahalana. Dena kan tambahanna. Ya, iya mitu pahalana tu dena tattamba. Tapi ya ko tapake mabbangun pesantren, tabantu ya pakkapala korangnge, dena paja lari appalanna. Mateki, dena talao mabbantu, nasaba engka nakoro tuli tama matteru appalanna itu. Iya ko umrah cicemmi. Jadi akkibuaki amala sipuppurengngi lino. Kama pi lino nappa paja. Itu namanya amal jariah. Iya. Pak, iya ko lao umrah, engka lalo tau. Iya ko iya Pak Bu, aji jo talo umrah je, addaftar ki jolo haji. Aja nana iyaro jolo umrah, haji jolo, makkada, "Namarajing Ustaz," de je namarajing, idi mi makkada. Iya ko engka modi tanaganna satu porsi, daftar, jangan di plus. Yang di umum saja. Makkada metta ladda matajang, Ustaz. Tanniana urusatta ko mette matajang. Kenapa? Kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan pemerintah. Maka pahala haji kita sudah dapat. Tania karena tidak mampu, karena memang aturan negara yang menetapkan ada porsi. Makanya kita bukan tidak mampu, berarti kita sudah dapat pahala hajinya. Engka to tau salah-salah. Napassu idina, purani mendaftar. Nagettengi nappa napenre umrah. Ija kare. De to kaga koe. Ya tau make itu tau sigilingang otakna, Pak. Magi wakkada sigilingang. Padai narekko nabalui HP na nalliangi pulsa. Ka haji wajib, umrah sunnah, dan diwajibkan bagi yang mampu. Makanya, ko engka dita genna tapake mendaftar, andaftarki. Iya ko dena to menre na to mate, anakta matu menre na hajiangengi, karena boleh namanya badal haji. Karena kita sudah niat. Ini penting. Dan ko iya, Pak, iyaro na umrah, ndak usah terlalu ini. Makala de gaga pahala umrah, sempajang sunna duha dua rakang, itu pahala haji dan umrah satu kali. Patang rakang sempajang sunna yolona sarae, sama dengan ibadah umrah satu kali. Bahkan idi makkunrai, iya ko talayani lakkaita dengan sempurna, na mario marennu nyawana, pada hari ko yalengi umrah kacica pahalana. Wih. Iya. Makanya di bapak-bapak ya ko macinnaki takabbi baineta. Meloki umrah sayang. Iya. Pakkanre tu cedde akkalengnge. Bu, tajagai lakkaita. Itai lakkai tellu barisi. Ne makkunrai tu penno lo monro. Iya. Maka tu rejji tantanganna rumah tangga makkokkoe. Maka rejji. Magai nasaba cedde mani aroane. Satu banding tujuh. Ya nengka aroane pura botting ciddi berarti engka neng anak dara dega tawana. Tantangangi. Makanya itu biasa sandala mi ninna tauwe. Ulaweng ninna tauwe, motoro ninna tauwe, sapi ninna tauwe, makkokkoe namo lakkai ninna tauwe. Iya. Maega tu pangalakkai makkokkoe. Tajagai laloi lakkaita. Makanya engka tu paddoangenna, iya ko to pura massempajang mangaribi, siba pura massempajang subuh, ibaca iya tu akkapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Baca iro. Supaya aja nalai te lakkaita. Iya. Pak itu, iya ko anak dara aja mo tamasela ladde. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi tu magala e mattito, mabbaju ponco ni marro ponco teli kolle-kolle. Aku pingin di. Error memang lakkaita. Iya. Iya. Pona memang ni. Bukan jaki. Pangka metto tu kekuranganna roane, matanna. 60 na 70% syahwat itu ada pada pandangan. Iya makkunrai, iya parengkalinganna. Makanya konsensus iya tu. Namo de na magaratta aroane ko jago mui mabbote tette laku. Iya. Iya makkunrai de na mejaji. Makanya penampilannya harus sempurna. Maji makkunrai, ko anak dare makanja, sisenna pura malakkai, wih, de na jampangi alena. Janda mani, nappa si mabello. Terlambat ko. Salaino pasa. Iya. Tapi kan jadi, Pak. Wanita itu memang harus cantik. Makanya di aroanewe ko to lettu bola to ma-SMS. Saya sementara dalam perjalanan, akadaki OTW. Iya, bangsa sitengnga jappi kapa di nappa ka lettu bola. Podaki makkoro. Supaya dia siapkan dirinya dengan penampilan yang sempurna. Iya. Aja nakkabami, "Assalamualaikum." Tau penno na iso isi aga senna? Penno na osing inge'na siruntu. Amani mabbau bale ni, mabbau magani, de gaga. Sebab tidak melapor. Iya. Tapodangi beneta tette seko tajokkai. Bangsa tette seko pi kapang urewa. Itu informasi. Iya. Iya. Apa mega tu je makkunrai mi ko lo botting na maka bello. Ya ko munri bolana de ga modele. Ko melo botting na mo ani ne kelluto nappa pale ko menre, Pak. Pada tikungan etama. Iya. Ya ko kui bolana de sakadang. Iya matoro daster, iya matoro napake massusu bolo, iya matoro napake massusu pusa, iya matoro napake massessa, iya matoro napake mannasu, iya matoro napake sideppe lakkainna, oh, dega. Mabbau perru bale, mabbau sabung, mabbau osi, mabbau rumpu, mabbau minyak kutus-kutus, tama kamara, depa nabbere selleng nalobe lakkainna. Dega. De sisa gase ngarenna. Ini. Iya. Iya, deh. Penting saya wasiatkan ini, Pak. Iya. Pak, ini tu makkunrai ko mitu. Iya. Pakanjaki pelayanatta. Pak, engka tu kekuranganna roane ko menre syahwatna. Na de dilayani. De na normal tu otakna. Iya, sitengnga mettomi otakna makkanre iya tu. Iyana tu mana ditanya, "Meki lo galungnge?" "Galu, galu, galu." Karena tu masalah. "Meki lo dare?" "Dare, dare, dare." Engka na masalah ko makku itu. Iya. Dan saya wasiatkan, ketika suami ingin berhubungan, aja lalo tapubba passurong. Mega makkunrai makko tu, Pak. Dan itu dilarang oleh Rasulullah. Kega yaseng, Makkabila kena langsung, "Kakang aja lah, kakang. Depa namate lang. Lacak jolo nitu. Depa talacak tana. Tutup jo jendela." Awe, passuro pagaeganna. Iya nengka makkunrai makkuatu, naberhubungangi, natakko monro dara baineta. Maka iya tu kongka anakta matu mabbali-bali. Mega bicaranna ko isuro. Aja tota berhubungan narekko maliwasengngi, magi pallasattu wijae. Iya tosi ko massola daki makuttui. Engka to tu bahayana. Jangan berhubungan ketika dalam keadaan ngantuk. Cakkarudduki aja, magai. Gangka 5 taung, 6 taung anak-anak itu de nisseng mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma, appa, lanro cakkaruddu iya tu. Enggak. Iya. Magai, Bu? Makanya Rasulullah sunnahkan kita berwudu sebelum berhubungan. Karena sekian banyak penyakit yang bisa terhindarkan dengan wudu sebelum berhubungan. Itu sunnah. Saya wasiatkan ini, Pak. Iya. Makanya teruslah mengkaji ilmu. Agguruki matteru, jangan bosan. Saya melihat di sini ada saudara-saudara kita, sahabat kita dari jamaah tabligh yang memang dari rumah ke rumah. Itu hadisnya Rasulullah. "Man mata wa laisa fi unuqiha mata mai'atun jahiliyah." Narekko engka siddi kampong, de nagaga tau mapparingerrang okko tu kampongnge, de gaga tau maddakwah, nengka tau mate, mata mai'atun jahiliyah, maka orang itu meninggal dalam keadaan jahiliyah. Itu bahayanya kalau dakwah tidak tersampaikan. Itulah tugasnya saudara-saudara kita dari rumah ke rumah dengan penuh kesabaran. Iya. Itu penting. Engka roasi masigi e. Laoki massempajang, Pak. Liseri masigita. Iya. Kega ki jelo de ta memang de ta mate. Makega toje tu tau, makega bicaranna. Nasengaja mutattogeng ko de misseng ise'na sempajang, pala namo de na de to nisseng. Naseng makkadaro tu mubella linrom de ga mulolonga ko de misseng ise'na sempajang. Tapodangi makkeda taniaga pe palolonga kongka na bellang. Engka tu kongka jama daripada degaga. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang makapai tanritimbang anu de. Iya kongka mujama engka itaja, ko dega mujama dega itaja. Tajamai, Pak. Tasarahkan ko purai. Makkeda pekko jera maraji je ustaz khusyuk. Na iya sange khusyuk. Mega rupanna. Iya ko to majjenne, pakanjaki memangi paringerrangnge, nabantuki tu khusyuk ko sempajangnge. Iya na de na makanja paringerrangnge to ko majjenneki, de to na makanja kehusyukangnge. Napangaruhi ladde iya tu. Nengka tau majjenne na tuli kananna, nanna, sessai naseng de pananu. Puasi pulungi naseng, anu, amu, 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 majjulu mata katu naseng jan, oh, dega. Tau makena tu ko massempajang, madadda sakkatellu nangga jero suju katappaga. Iya. Maderri lalo akatulu-tulu wattahayya. Iya. Iya ko makanjai kehusyuangnge pada saat berwudu, napengaruhi sempajang. Yang kedua, pakaian. Makanja ladde tu pakaiangnge mepi massempajang ni pake. Iya na pura pake massempajang teludung, nabantuki khusyuk. Iya. Kemudian sikiri, aja tappettu massikiri, bisa baca Allah, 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 Allah. Iya matu ko katabbereni Allah, sisambung. Iya. Dua rupa tu, anta'budallaha ka'annaka tarahu. Sompai puammu pada ko mitai. Iyanatu menre, Allahu Akbar. Dia melihat dirinya naik. Iyanatu riaseng as-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi marejjing iya. Apa nengka nana marukka, macai. Pa tagganggui. Oh, Allah. Nappai mallaleng, bue tapaga. Maderri mabbaca Fatihah ni te toli engka mopi silaga. Allah. Deje na melo sisambung. Iya. Apa nala iyaro mabelai. Iya ko de tullei napoda matoki nabitta. Anta'budallaha ka'annaka tarahu. Sompai puammu pada ko mitai. Iya ko de tullei, fa illam takun tarahu, kalau kau tidak bisa, fa innahu yaraka. Iya ki bawanno makkeda naitaka. Bagaimana caranya? Ndak usah naik. Cukup takbir, Allah melihat saya takbir, Allah melihat saya ruku. Naitaka Puang Allah Ta'ala sujud. Merasa diawasi oleh Allah. Kega magampang. Iya ku iyaro menre e po Allah. Iya. Iya, tapi iya ku yawai magampang pada kong ke CCTV makkeda naita ka. Itu aja yang enak. Ndak usah naik karena mage. Kemato hadisana wallahu ayana wallahu aqrabu min hablil warid. Ya Puang Allah Taala lebih macawe nero allommu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkai sibawa iko kenro-kenro ko monro. Ndak usah naik, Pak. Ini sessalewi. Marukka nana, nasaba rukka nana, naganggu-ganggu ki massempajang. Padahal namo de namarukka de to nahusu. Alasan. Gitu. Iya, ndak usah. Kemudian imangnge memang harus to makanja-kanja cedde saddanna bela. Ko pada mi berrung-perrung. Iya. Massikkiri de to namanessa, millau doa de to namanessa. Subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, mendo, mendo, mendo. Allahu Akbar, bar, bar, bar. Ah, gaje tu masa. Millau doa nasami. Awe. Engka to cappa na bami nasa, nela maut, nela maut, nela maut, nela maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda, "Oh, amin, amin, amin." Ais. Tega, imak gimpe makmu kiru. Tega. Iya. Iya ko to millau pakanjaki. Aja na kasi lulu-lulu. Namo de na mega tillau ko manessa moi. Maga je ko engka tello bolata na makanja batena millau. Assalamualaikum warahmatullahi. Wih, maupa ladde ki kanja pa je pe bolata. Padahal mi miro millau di arisa. Ah, kega je napa bunga-bunga na talapisi na lamar. Lakin roki melli kadera kanja pa kadera. Tenero nakatai. Iya. Memuji-muji Allah kemudian meminta itu disenangi oleh Allah. Iya. Napa pakanjaki aja ni garemeng. Napahasa Puangnge tapi anak kayasa ada doa. Iya, ada adab-adab ketika meminta. Maje kong kami tahu melo bolata melo. Na mabbicara, nasa melo ko mampabuti sangadi pirra cangkiri, pirra ambala, mito pirra bakoro, mito pirra pate, mito pirra. Mako ketawa makoro, pirra siru, pirra bakoro, mito cangkiri, pirra. Napa cidi makkeda, iyana, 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 iyana. De talengnge ka, rewa ko disakalaga muasa tu paling gak lihat. Iya. Makkiro. Makanya pakanjaki to melaja cuma alhamdulillah. Ah, gaji itu. Doa bersama ki ya, sende to niang kalinga. Iya, magri ni perse. Allahumma ghafir lil muslimin wal muslimat. Amin, tatarima ko. Ih, maka kanja namo de na malampe. Iya, na makkedaki je doa bersama, nasibawa je tu millau. Iya. Iya, ko de niang kalinga aga mi amingka. Sakadaga tu millau. Iya, de na manessa. Iya. Makkiro. Iya, iya metto ko de na manessa imangnge, de na waccio kada urus urusanmu iko. Iya waccio ko tu. Sakadaga nasang. Iya. Iya, masigi to iya tu Pak masigi. Namo maga ballona masigi ko masalah imangnge de gaga. Iya. De gaga. Mesti mappa, napa imangnge tasuro mangilo apa onronna metto makanja yaseng mihrab, tembus iya tu. Iya. Apalagi ko pakkapala ko rawe nyameng paga. Maka nyameng apalagi ko mappasitettung aya matteru de nengka narewa, nalele pulami si, aya siddi lettu lima napa natambai matteru, patampula limampula temma korangnge, we luar biasa. Jaji laomi mabbere jama tappa temma koratto. Barakka luppunya tu ko pakkapala korang. Iyami ko tania pakkapala korang, marejji. Tapi aja taganggu imangnge, engka tiaseng ongkona. Iya, engka tu imang naseng kasi tima wadduhai. Naseng niga naseng, tidak karu. Anu alam nasrah. Itu taroni, engka sabana Nabitta 5 taungngi mancaji matuli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes aga naseng aja mau maccio ko ciako. Biarkan, Pak, kami itu tiasa ngongko. Dan itu nanti kelak yang kita akan masuk surga bersamanya karena dia menjadi syafaat. Iya, pesan ni aja na taganggu. Iya. Pak, maka tu ega to makai kebacana, sana dia naik surut, tenre mutuna. Ini penting. Ini makanya masjid ini ramaikan. Taparosi masigitta. Tolli silessuretta wija-wijatta lo mabbere jama. Iya tu pabbere jama, Pak, mabbarakka mi tu tutungan. Iya. Kemudian yang terakhir, kahe. Magi na tello, iya tu tello, dega makanja libunna, itu simbol manusia. De tu ga tau sukku, kemana tu kekurangan? Pede itangnga itu pede mobba isalanna. Iya tu tello, tellu, engka olina, engka putena, engka ridinna. Iya tu olina, tubuhnya. Iyaro putena, sipa'na. Akkalenna, iyaro kuningna, hatinya. Engka tu tello makanja olina, tapi majai ise'na ilaleng. Engka tau makkotu, rapa songkokna maloi bidakna, tapi de gaga to newa sicocok, tau amporong asenna iya. Pada sisa tello. Iya. Maka kanja olina nasigaru launna siba salakanna, tello amporo asenna iya tu. Aja lalo nabbettu iya, nabbettu iya tu maka kebbong. Jaji tau make tu, tau makanja'e modele'na ko macai de gaga mapeddi docci di mana te ku iya manenna. Ini rasa tau amporo. Do. Magi na awo. Iyaro awo e engka aseng massalompao. Iya to awo e de tu natuo rebbunna isaliweng narekko de na amang. Jaji talo mita awo nengka awo rebbung isaliweng berarti gangka 30 tu de gaga angin mausu. Tapi iya kokku i tengngana rebbung macawe tu angin. Iyanaro yaseng massalompao. Nappa iya tu tello e, Pak, alaki gare tello iti e. Tabawai lokko manu'e nappa nerrangi manu'e. Iyako mabbebboi, tette'i mancaji iti, tapi maccui okko manu'e jokka. Aga maknana? Iyako engka anakta de namakanja pendidikanna kokkui bolae, tati'i lao bolana kiai. Tapatamai pesantrengnge, naccori tu akhlakna ulamae. Makitu. Iya, aja na idi merrangi. Pak de tu passempajang idi. Misalna, kede bawani. Iyanatu makkeda wedding motu madeceng, pabela-belai mutaro. Nasaba iya tu akhlak e, okitu mala karakter matteru. Iya. Tu. Jadi tapahang ya ro? Ya, na wija-wija tetap assalam. Pa, na makkokkoe bahaya. Tapakanjaki lalu pendidikan. Iyane ampai rokko sikola ero lau poda gurunna, aja lalo numpakkelong iya tu anak TK e, makkeda topi saya bundar. Kalau tidak bundar, nissammona nak, makkeda ko palo malibu, aja numpak guru. Kan. Iya. Passalawa ni. Iya, guru TK apa salawat ni? Pak guru nak tama salawat, baca salawat Jibril, baca salawat Ibrahimiyah, maga. Matu massempajang nena nabaca, lolongengi appalang. Na de nengka nabaca itu ko mattahiyat, topi saya, de nengka nabaca iya tu. De apa jaini? Aja. Iya. Pak mega mope tu makelo. Iya mitu kada. Cicak, cicak di dinding. Ah, yo po iya tu dari ayat wa may yattaqillah. Iya. Tapalak mero to? Cicak-cicak di dinding, he, itai cicak okko renringnge, diam-diam merayap, mammekko sabbara lo sappa anre. Datang seekor nyamuk, yako sabbara itai massappa dalle, dalle ellowi. Hap, lalu ditangkap. Tapahani? Iya. Iya ko to massappa dalle, tollomo jokka, tapi aja ni passa. To sabbara, dalle itu engka palaui. Nah. Iyanatu elonna cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Nah, Pak Guru ki, ko loko sappa dalle ite cicak e, luttu mana dallena, namo luttu, lala luttu, pala-pala luttu, tapi dena luttu cicak e. Tapi sabbara i namo ellowi. Nah, makitu. Dere to. Makitu, Pak. Makapo tu ga tau mapala itu elong de napahang. Nasami cicak tong. Iya, itu. Ulama kita begitu. Itu dia paham itu lagu. Iya. Jadi ro podangi ro terakhir penutup. Makanya upasangi tapi gai salawat elori Nabitta. Syafaatna tu Nabitta malah diharapkan. Syafaatna. Pak, iya ko tulle mui lolongengi syafaatna Nabitta. Kak dua mi, Pak. Ko to metta suruga. Pammase siba syafaat. Iya, pammase, pammasena Puang Allah Taala, syafaatna Nabitta. Iyanaro maladde tabutuhkan. Pegai salawat lo Nabitta. Engka tiasa salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Yang membangun pondok pesantren ini di sebelah, saya ijazahkan satu amalia. Bacangi salawat Jibril. Tamalkan iyaro, sallallahu ala Muhammad, akkasi sebbu lalenna siesso siwenni. Bisa sampai tiga kali duduk, tapi khusus malam Jumat harus satu kali duduk. Jadi wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sining, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, 1000. Tapi boleh dipisah. Subuh sekoe, loro seko, assara sekoe. Tapi mesti 1000 dalam 24 jam. Tapi khusus malam Jumat, assampajang sunnah hajat ni, nappa tabaca sisebbu dengan satu kali duduk, nappa ki millau doang. Tapi dena to millau doang ko dena wenni Jumat. Jaji paccenni siminggu pi nappa ipake millau doang. Maka insya Allah tidak singgah, dena leppa tu pembangunan jalan matteru. Itu kuncinya. Tisemua salawat Jibril to? Sallallahu ala Muhammad. Iyaro bata baca, Pak. Insya Allah. Mabarakka itu. Itu berkahnya salawat Jibril itu. Luar biasa itu. Mabbangu bola ki, na dena melo jaji, tasakka-sakka dalle, tapake itu. Mabbalu ki, tapake itu. Engka gaga yurusu na cia selesai, pake itu. Iya ko dena iyaro tapake, ada yang paling gampang, Pak. Ko pura ki massempajang parellu, tapatadangi lima atautta okko wattatta sebelah kiri, ibu jari agak didorong sedikit naik. Tabaca Alam Nasrah katellu, Qul Huwallahu katellu, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, tiga kali. Iya ko engka masalah ihadapi, selesai memang itu nappaki lettu. Tauwe murusukang. Iya, cuma mega itu tantanganna, Pak, memang kehidupannya. Ko to manre aja na to mabela mala nan, mela mala pakkanreang. Mega tau mako tu kamanu ki ulo na kabalo ko mate kaliman. Pada eskavator. Aja. Siladaki murusu dalle tanapang kapole. Ya ko ko yolo tatanre, insya Allah tauwe murusukang itu dimudahkan, ya. Aja tallullukangi waju jumatangangnge pake. Nah, lawa to dalle itu. HP yallulukang okko waju, cangkiri yallulukang daster, jangan. Itu menolak rezeki 40 hari. Iya. Banyak itu ada di kitabnya Imam Sarnuji. Iya, hati-hati ki. Menyapu di malam hari di rumah tidak boleh juga. Aja tasseri wenni. Ko tamaki bolata bere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Supaya nonroi malaika pammase bolata na de jingngi. Gitu. Tatutui jendelata ko melabu matanna soe. Aja tappake pakeang sope, mega po nana makkokkoe sope sulara na sope utuna pa sulara baru. Orang yang sering menggunakan pakaian robek itu akan tertunda rezekinya. Iya. Mega tu makkokkoe apa pelanggaran. Nah, idi mato nonroi, jangan makan di tempat tidur, itu menutup aura. Enang kana dara tuli manre liu konro tinro na tatajangi, de nalaku iya tu. Namo janda. To nalaku. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.